cuando nosotros miramos hacia el cielo y nos damos cuenta que el sol no se ve por ningún lado, no hay presencia ni la más mínima presencia de unos rayos de sol y que el cielo está cubierto de algo completamente blanco. Podemos decir o podemos predecir que en ese día quizá llueva. Hola, ¿cómo han estado? Espero que bien. Sean bienvenidos una vez más a Mexicame. Somos Mexicame. Amongacoxe. Hoy otro nuevo video, otra nueva palabra en lengua náhuatl de la Sierra Norte de Puebla. Como ya pudieron darse cuenta aquí abajo en el título y en la pequeña introducción, el día de hoy vamos a aprender una nueva palabra que todos en algún momento la hemos dicho, la hemos presenciado este acontecimiento natural en donde nosotros no podemos ver el sol porque el cielo está cubierto de nubes. Nubes es otra palabra que ya aprendimos hace algunos días y que obviamente es elemental para dar lugar a esta nueva palabra, a esta palabra que describe ese fenómeno natural en donde nosotros, si miramos hacia el cielo, vemos que está cubierto totalmente de nubes, que pueden ser en el mejor de los casos de un color blanco, pero puede llegar a ser también gris en el peor de los casos, porque eso es señal de que algo va a pasar, de que lo más probable es que en ese día va a caer una tormenta, va a comenzar a llover y que en estos últimos días es muy frecuente, es muy normal que llueva. Pero a este acontecimiento natural nosotros lo conocemos como suscríbanse a nuestro canal, activen la campanita de notificaciones para que les notifique de cada vez que subimos un nuevo video. Síganos en Facebook, en Instagram y también en TikTok. Por ahí también les compartimos este contenido para que en ningún momento se lo pierdan. Ahora sí, para que nosotros podamos decir que está aconteciendo este evento natural, nosotros usamos la palabra nublado. Es un día nublado, es un día en donde el sol no hace acto de presencia y las nubes están cubriendo totalmente el cielo. Entonces, para que nosotros podamos decir nublado, en lengua náhuatl de la región de Puebla se dice Tamish Tentoc. Tamish Tentoc es igual a nublado. Y esto, dándole esa pequeña interpretación, sería que el cielo está lleno totalmente de nubes. Tamish Tentoc es que el cielo está lleno de nubes, que está nublado, que ese día es mayor la probabilidad de que llueva o de que nosotros podamos tener un día fresco, un día tranquilo en donde el sol, el calor no afecte nuestro día. Y este fenómeno natural no necesariamente tiene que ser de todo el día, como por ahí ya pudieron darse cuenta en los pequeños videos que grabamos en mi comunidad. Es muy normal o es muy frecuente que un día sea soleado y que de pronto las nubes invadan y llenen el cielo completamente y eso es señal de que en ese día quizá pueda llover. Entonces, para que nosotros podamos decir nublado se dice Tamish Tentoc. Tamish Tentoc igual a nublado en lengua náhuatl de la región de Puebla. Así que ya saben, cada vez que ustedes vean que el cielo se cubre de nubes, es que está nublado, es que Tamish Tentoc. Tamish Tentoc igual a que el cielo está lleno de nubes. Tamish Tentoc. Tamish Tentoc. Tamish Tentoc igual a que el cielo está lleno de nubes, a que es un día nublado y que quizá es un día agradable para que nosotros podamos realizar nuestras actividades. Nosotros no tenemos que aguantar el sol, el quemante sol. Recuerden, nublado igual a Tamish Tentoc. Tamish Tentoc igual a nublado en lengua náhuatl de la región de Puebla. Esta palabra que deriva de la palabra que ya aprendimos que era nube. Nube da pie a que se cree esta palabra. Tamish Tentoc. Tamish Tentoc igual a nublado en lengua náhuatl de la región de Puebla. Espero que les haya gustado este video. Si es así,
Ya saben lo que tienen que hacer, suscríbanse a nuestro canal, activen la campanita de notificaciones para que se notifique cada vez que subimos un nuevo video. Síganos en Facebook, en Instagram y también en TikTok. Por ahí también les compartimos este contenido para que en ningún momento se lo pierdan. Y lo más importante, compártanlo con todas las personas que ustedes quieran, con esas personas que quizá por ahí puedan estar interesadas en conocer, en aprender palabras en lengua náhuatl. Esto ha sido todo. Somos Mexicame. Amongacoxe.